St. Lucia continues to strengthen ties with the French territories. The recent signing of agreement at an expo at Constitution Park last week between the city of Castries and Riviere Pilote in Martinique signifies this. Castries Mayor Geraldine Lendor-Gabriel expressed thanks to the French counterparts for participating in the exhibition despite unrest in Martinique. So nous travaillons pour nous faire différence là. On voulait dire pour un chaque l'année nous c'est ici avec ces autres pays qui parlé about manière nous travail plus manière nous supporter yon à l'autre mais nous pourrons faire manière nous supposer so moi voulais oui monsieur parce que moi ça actuellement c'est un temps qui difficile pour Jean-Martinique mais on mettez quoi aux autres sous bateau et on finit ici avec on finit faire un petit temps et nous so ça nous quand apprécier nous savons pas aisé mais hot ici et puis nous. Local and Housing Government Minister Richard Frederick underscored the importance of supporting cultures to develop partnerships and improve lives. Tout pays problème. Et délai, c'est nous. Yo souhait me pour avoir 10 minutes de temps à la télévision. Et vous savez regarder, n'a pas de ces jeunes gens. Moi quand dire comme ça, fondation succès ou supposé builder des petits mamans. Là on fait 12, 13, 14 l'année, sous passage de bout et quoi écoutez jeunes gens qu'on connaît future en descendant. But c'est là ça, là you don't want fumer marijuana, I fumer cocaine. Do you know? Because I affected succès les moi vinn quoi homme et les moi vinn quoi madame. So c'est qualité bail ça, nous pour venir ensemble. Nous pour venir ensemble pour aider un à l'autre. Aider un à l'autre. Nelson Jean-Claude spoke on behalf of Guadeloupe residents. Il faut nous apprendre jeunesse en nous dit que son belle langue, c'est langue à grand-maman, c'est langue à grand-papa, c'est une langue que nous construisons. The event was a collaborative effort of the Department of Housing and Local Government, the Castries Constituency Council, the Association Saint-Lucie Territoires Françaises d'Amérique, and the Embassy of France to the Eastern Caribbean states, Barbados, and the OECS. Joachim Duplessis, HTS News Force.